Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Pakistan boina chungchang ho hin seikit u hitin. Pakistan hi masanga jong chu video ijat ham khat hi kana sem a. Chule mi tampin Pakistan gam boina hi ave in ahile, injo khat le thingnoi ho khutna hi nuclear galvan ho hi hung um khante tia hi mi tampin akicha ahi tia jong chu kana sei ahin, hi tua jong hi gave leu chun TTP ho hi ihet diu ahin, Pakistan Taliban ho chu ahin. Hichea Pakistan Taliban ho jong hin aseinauva chu map ho jong hi kikhel ding ahi. Chule Pakistan gamsunga hi government thah kasem diu ahitai. Hichea hi ijakai Home Minister hin lang a system ho jouse hi amaho hin tua Pakistan government banga hi government thah kasem diu ahi tia hi thuphon ho jong ahin nei tauve ti ahin. Hiche thuphon anei ho hi itobang ham ahilouleh hiche ho hi ajeh ipi ham ti ho neokhat iga het theina diuvin hung kihilchet kit u hitin. Hichea iga ve leu chun TTP ho hi Pakistan Taliban ho chu ahin, tua hi amaho jong hin Pakistan government tile hin tua Shehbaz Sharif in a run pen hiche government hi in nasatah in challenge abol in, chule complete na tua hi cabinet ho jong atum ve a, TTP hin kikoi ding ahitai tia hi mu ahin, ajeh chu tua hichea ihet thei diu pen chu Pakistan a government a kona ISI ti ho hi amaho intelligence agency ahin. Hiche tobang type ma jong hi tua hi Pakistan Taliban ho hin amahon jong hiche tobang cabinet jat chom chom kiphu ding ahilouleh intelligence ho jong achom a kisem diu, governor, government a jat chom chom ho hi amaho hin abonchang keiya athah a, amaho a dinga hi atum ve a kisem ding ahitai tia hi thuphon ho jong ana nei uve ti ahin, akhuti ahile chun Pakistan gamsunga hi government ni hung um ding, hiche kikah a chu boina, hita chu kitetna hung um ding ahi ti ahin, hichea jong hi gave leu chun Pakistan Taliban ho hin announce nasatah in ana bol uvin, government tua hi Pakistan gamsunga amaho government jeng jong hi hung kiphudoh ding ahitai tia hi phonna anei uvin. Masanga kona amaho hin aphat chenga hita hi Pakistan army ho hi ahin suboi jing u ahin, ahinla Pakistan Taliban ho hin tuchan geiya hi ima alo thei nailou ahin. Hichea hi question inei diu khat katahsan in, masanga Taliban, tua Afghanistan Taliban hon government ahin khel bang uva chu tua jong hi amahon ahin khel thei ding ham ti ahile, hichea vang hi ivet na ahile chun, neokhat vang chu Afghanistan tobanga chu nomtah a vang hung la jou lou maithei hijongle, hiche Pakistan gamsung jong hi ichan ham khat a hung boi ding chule, hiche Pakistan Taliban ho jong hin masanga hichea Afghanistan Taliban hon gal ahin jo uva jong chu amaho hin nasatah a ana kipahpi uva, tua hi amahon ahin jo ahile keiho phat hiding ahitai tia jong hi amaho hin kinepna lentah neiya, hita chu Afghanistan Taliban a kona jong hi amaho hin panpina nasatah a amu jiu ahin, tua jong hi gave leu chun Pakistan a kona Home Minister ti ding ahitai, Interior Minister atiuvin, ama jong hin aseina a chu ahile, tua hi Afghanistan koma hi thu kipen tin, itiham khat a hichea Pakistan Taliban ho hi ihin pehdoh lou uva ahile Afghanistan gamsunga kilut intin hichea strike kibol ding ahi tia jong hi ama hin thuphonna, aban le video jat chom chom, news jat chom chom ho a kona ahoulimna ho a jong chu mu ahin. Hichea hi ivet na ahile chun masanga India ten Pakistan ana thoh lel dan ho chu hiche chu toh hung kilou ahin. Tichu masanga India gamsunga hung lut uva India attack ahin bol jiu ahin. Hiche laiya chu India jong hi ichan ham khat na, tua tobanga hi khangtou lou ahin. Hijeh a chu Pakistan a kona thingnoi ho ahung lut uva Indian Parliament ahin, hotel ahin, mun thupi tahtah ho hi Pakistan hon ahin target jing u ahin, ahinla hichea chu India ho hin Pakistan government henga hi na thingnoi ho hi neihin pedoh uvin, ahilou vaileh keihon na gamsung uva kahung lut uva strike kabol diu ahi tia ana hetsah tobang chu tua hi Pakistan ho hin Afghanistan gamsunga hi asei kit tan ahile, hiche hin masang lai India ho chondan ho chu ahin geldoh sai tia jong hi mu ahin. Ajeh chu masanga jong hi India in Pakistan a kona hi, Pakistan government henga hi ngehna thupi tah ana nei jeh a hita chu, na thingnoi ho hi neihin pedoh uvin, ahilou vaileh keihon na gamsung uva strike kabol diu ahi tia hi ngehna anei jing u ahin, ahinla Pakistan hin keiho gamsunga hiche ho chu aum khapoi, hiche ho chu keihon kahe khapouve tia hi ana donbut jiu ahin. Tua jong hi hiche Pakistan te hin masanga India ho ana bolna banga chu, Afghanistan ho jong hin tua hi Pakistan ho hi ahin bol kit tai ti ahin. Hichea jong hi gave leu hen, ahinla tua Pakistan Taliban ho hin Pakistan gamsung, Afghanistan gamsunga Taliban hon nomtah a alo banga vang hi hin lo jou behseh ponte tia hi mu ahin, ajeh chu hichea hi Punjab province kiti, Punjab state sung ho hi nasatah a Pakistan dang ho toh hin kikhetna ahin. Hijeh a chu hiche Punjab ho hin support abol lou uva ahile chun hiche Pakistan gamsunga Pakistan Taliban hon avaihopna ding vang hi hung hahsa jep inte tia hi mi tampi, miching mithem hon asei ti ahin, ihet theina diuvin map gave leu hen. Tuletua hi hiche Pakistan Taliban ho hatna hi hiche laila ho hi ahin. Hijeh a chu, ahile Punjab chu hoilai ham tile hiche laise hi Punjab province kiti pen chu ahi kit in. Aban le hiche lang ho hi Baluchistan ho khutnoiya um kit ahin. Aban le hichea hi ajat chom khat um kit ahi. Hita chu tuletua Pakistan Taliban ho hatna hi hiche laila ho hi ahin. Ahinla Pakistan hin tua hi hichea Jammu and Kashmir ahin capture na a jong hi minister chom akoi kit u ahin. Hiche ho jong hi tua hi Pakistan government chunga jong hi lungdam behseh lou ahin. Aban le hichea Baluchistan ho ihet diu ahin. Hiche Baluchistan ho jong hin gamtum tela kiphinna anei uva, aphat chenga hi Pakistan army ho hi adou jing u ahin. Itiham khat na hichea Pakistan Taliban ho le Baluchistan ho hin kihoulhahna khat ahin nei uva ahile chun hiche lai ho vang hi nomtah a ahin lah diu hi tahsan um kit ahin. Ahinla hiche tuletua hi Pakistan capital jong hi veleu chun Punjab province a hi um ahin. Hiche Punjab ho province a mipi ho hin hiche Pakistan Taliban ho akithopi lou le vang chu hiche laila ahin lah diu hi neokhat vang hung hahsan te tia hi asei u ahin. Hijongle tua hi amaho jong hi Pakistan Taliban ho jong hi Afghanistan Taliban ho banga chu mipi ho hin hoitah a support ahin bol ahile chun ichan ham khat amaho jong hin ahin cho theina lampi hi aum jing e tia hi mu ahin. Tua jong hi amahon government ahin form got uva ahile chun kisonpina tah khat ahilou va le kisonpi khat hi anei u ahin. Tua jong hi Pakistan te hin Afghanistan henga hi hichea na gamsung uva thingnoi kisel ho hi nin pedoh uvin ti ahin. Ahinla amaho jong hin tua hi akihetmosah uve ti ahin. Ajeh chu hiche jong hi Taliban ahin, hiche jong hi Taliban ahin. Hichea Afghanistan gamsunga Taliban vaihom ho jong hi hoilai a kona kipan ham tile hiche Pakistan gam a kona hi kipan uva hita chu aban ban a hi chala hiche lai mun hi alo u ahin. Hiche ahin lo jou uva tua hi Pakistan gamsung jong hi ahin ikhat kit uva, ahin attack kit uva tua hi Afghanistan ho jong hin aseidoh lou vang uva hi Pakistan gam hel khat hi lah a Afghanistan gamsunga hi sem ding. Hiche Pakistan gamsunga jong hi Sharia law ti ho jong hi chesah dinga hi pan alauve ti ahin, akhuti ahile chun Afghanistan gamsunga Taliban ho chun Pakistan Taliban ho chu a support ding hetsa ahi kit tai. Hiche ho hi ipi bola tua hi Pakistan gamsunga hi Pakistan Taliban hon nasatah a pan ahin lah uva hitia hi ahin masot lheh jeng u ham ti ahile, Pakistan gamsung hi 2022 sunga hi ichan ham khat hahsatna atoh ahin. Hijeh a jong hi ichan ham khat mipi ho hi lhasam uva, amaho joh hin chance ahin nei u ahin. Tu chunga jong chu example dinga ihet theina diuvin neokhat hichea hi gave leu hen. Hichea hi tu chunga hi Pakistan police a dinga hi mi 1167 vacancy aumin. Hiche kilahna dinga hi thu, news a flash ana bol uvin ahile, Pakistan gamsunga stadium len pen hiche lai mun ho hi mipi adimset jenge ti ahin, mi 30000 lang hi ahung kikhom uvin, hitia chu nilhum keiya ni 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 thum lang abol uvin ahinla ajou jou pouve ti a jong hi mu ahin, hiche hi viral mama jing, video dang ho a jong hi gave leu chun hichea jong hi akisei in, viral video ti a jong hi akisei in, a video ho jong chu gave leu chun namu thei diu ahin. Mi tampi hiche stadium, game kichep ahilouleh football kipeh ham, ahilouleh cricket kichem ham ahi ahi jongle Pakistan khangthah ho mi hijat hi ahung lut khapoi ti ahin, ahinla tu chunga hi police mi 1000 ham khat kilahna dinga mi 30000 lang ahung kitol cheng vang hi mi tampin kidang asauve ti ahin. Ajeh chu Pakistan gamsunga hiche gasei lona pen u chu ahile, Pakistan gamsunga hi employment, unemployment hi mi tam mama jing ti chu natohna neilou, chapang gollhang dimset jeng ahitan. Hijeh a chu Pakistan gamsunga hi a government in hoitah a vai ahop louva, civil mi ho jong hi natohna apeh lou jeh a hi, hichea natohna neilouva mo um sanga hi thingnoiya lhailut hi atam atam ahitan. Hijeh a chu tu chunga jong hi mi 1000 bou kilahna dinga hi mi 30000 lang ahung thei ahile chun hichea kona jong hi hetdoh thei tampi um ahitan. Ajeh chu unemployed ahung tam teng le hin mi khenkhat hin sum amu theina lampi akihol soh kei u ahin. Ahile thingnoiya agapan a thingnoi hon sum tampi ahin peh uva ahile chun amahon jong hiche tobanga chu khatna kona khatna khatna hitia chu akihilson uva ahile sum akimu ding pou le tia thanom tampi jong hi lutna chule, thingnoi hon ahin manchah uva hijongle nomtah a bailam tah a natohna aneilou jeh uva chu, thingnoi ho chu ana support jiuve ti chan geiya jong hi mu ahin, stadium ho jong hi ivet le kichat chat um jing ahin, ahung chip kha ding ahilouleh ahin suhset kha diu jong hi kichat um jing ahitan. Nikhat bou kilahna ding, mi 1000 ham khat kilahna dinga mi 30000 lang chu, hapta khat lang jong hung lut mai thei ahin, hiche recruitment hin bolna dinga chu. Hijeh a chu tu chunga Pakistan a Taliban hon Afghanistan gam ana jona chung uva jong hi Pakistan mipi ijat ham khat jong hi akipah in chule hichea Pakistan Taliban hon tua thu ahin phon ho jong hi mi tampin support abol e tia jong hi mu ahi kit in, ajeh chu Afghanistan gamsunga Taliban hon gal ana jo lai uva, ahin jo jou uva tua hi Sharia law ho jong achesah u hi Pakistan mipi ho jong hin a support lheh uve ti ahin, hichea jong hi gave leu chun tua jong hi Pakistan gamsunga 76% lang ho hin Pakistan gamsunga jong hi hiche tobang Sharia law ho hi na umsah diu ahi tia hi kiphinna anei tauve ti ahin, hichea kiphin ho hi ivet na ahile chun Pakistan gamsung jong hi Muslim country ahi vanga chu amaho gamsunga hi numei ho jong natohna apeh tho ahin, hijeh a chu pasal ho mi atamjo hin natohna aneilou phat uva chu, Hiche Afghanistan ho support na mong mong ahilou le amaho culture follow na ding mong mong a jong hi asei u jong hi ponte, hiche hi employ ti chu natohna amu jou lou jeh uva hi pasal ho hin ahithei chan a pasal ho natong, natohna bei a mo um sanga hi tia hi Sharia law mangcha a hi amaho jong hin kiphinna nasatah anei uve ti ahin. I hetthem diu ham, i hetthem lou diu ham vang, ka hetthem poi, ajeh chu hichea Sharia law kiti pen hi numei ho college a jong chesah lou ding, ahilou le na jong tohsah lou ding. Amaho hi itiham khat eiho a chu government natong jong numei tampi, officer lentah tah jong um ahin, hiche ho tobang hi, Pakistan gamsunga jong hi umsah lou ding ahi. Tua Muslim ho chondan a chu, government natong henlang officer hijongle hiche ho a hi numei jao lou ding, pasal bou hi ding ahi ti hi, Afghanistan Taliban ho hin achepiu ahin. Hiche jeh a chu tua hi Pakistan, mipi ho tilhen pasal ho jong hin agamsung uva natohna ahahsat behseh phat na hi Sharia law ho joh hi chesah uvin lang, numei ho hi tousah uvin lang, pasal ho joh hin natong uvinge, pasal ho hi panmun neipeuvin tia hi kiphinna anei uve ti ahin. Hiche chu neokhat iga hetchet theina diuva a simple langa kahin sei ahin. Chule tuletua hi nasatah a Taliban ho natoh dan ho jong hi international a, hita chu mi tampi alunggim tai ti ahin. Ipi bola international community ho hi, hiche Taliban ho chunga hi lunggim ham ti ahile, Pakistan ho jong hi nuclear country ahin, amaho jong hi nuclear galmanchah jat chom chom ho aneiu ahin. Hiche ho hi itiham khat na Afghanistan gam tobanga hi Taliban hon Pakistan gamsung hinla ngei ngei u henlang hile chun, tua Taliban ho khutna hi nuclear galvan ho chu ahung lut nai le chun, ichan ham khat amaho hi government ahilou jeh uva chu, alunghan phat u le anop nopna hin jang jeng thei thil ahin, amahon ahin jah ngei ngei a, hoilai gam ham khat chu ahin bolchah uva ahile, hiche lai mun ho jong chun ahin lethuh na diu chu nuclear mama hung hi ding ahin, hijeh a chu, international community ho hin, hin jou khat le Pakistan sepai ho hin, hin jou le len tin, Taliban ho khutna hi, hiche nuclear ho hung in tin, hiche tobang gal ho chu hung soh khante ti hi, tuletua hi akichat lheh u ahin, tua jong hi Ukraine le Russia nasatah a kiboi ahin, ahinla hiche teni gam kiboina jong lha 10 lang kiboi ahitan, tuchan geiya koiman nuclear ho hi alhasoh lou ahin, ajeh chu government khat ahi dungjuiya thil hethem ahiuvin. Tua hi Pakistan Taliban ho hin hiche ho galvan ho chu amaho khutna hung um henlang le hiche government ho lunggel chu hin gel lou ding ahi jeh a chu international community ho jong hi tuletua hi lunggim lheh u ahi ti ahin. Tua jong hi Afghanistan Taliban ho hin US hon galvan ana dalhah ho, helicopter ho jong hi ahi dan helouva, amo ahi he vai le lhang ho, abon ho jong video viral mama jing hita chu ahin sop ahin, hiche tobang, thepna chihna neilou ho chun nuclear ahin manchah diu chu mipi hi kichagam ahitai tia chu hichea jong hi news ho a kimu a, international community worry on Pakistan ti ahin. Hichea hi international community ho jong hin tuletua hi nasatah a, Pakistan government henga hi hoitah a tepna anei jing uve tia jong chu mu ahin. Ahinla Pakistan ho jong hin tua hi China ho bol banga chu China agamsung ahung boi ahile, hichea hi Indian border lang ahin suboi uvin, amipi ho lunggel kikhel theina dinga hi India toh, China border lang joh hi ahin suboi uve tia asei ma bang uva chu, hichea jong hi itiham khat na Pakistan Taliban ho hin Pakistan Army ho hi nasatah a ahin target uva ahile chun, khonung le hichea Pakistan Army ho jong hin amipi ho lungkhel theina dinga hi Taliban ho hi eiho, melma ahipoi. Hiche sanga hi India ho joh hi eiho melma ahi, tia hi amipi ho lung hi ahin heigot na diuva jong hi India hi ichan hamkhat a hin suboi thei thil aume. Political langa hi nasatah a mipi ho lunggel ahin khel theina ding ho jong hi aume, tia jong hi mu ahin, ahinla tua hi Taliban ho hin Pakistan gamsung hi Afghanistan gam tobanga chu hin bol tahen lang hile chun Pakistan ho a dinga advantage kit khat chu US jong akithopi dinga kikou thei, chule US keu hilouvin China in jong ichan hamkhat a hin kithopi inte, ti ho jong hi ginchat ahin, ajeh chu Pakistan ho hi US toh jong, China toh jong hita chu relation asem u ahin. Hijeh a chu itiham khat a Taliban ho jong hin ichan hamkhat a agamsung ahin suboi ahile chun US le China jong hin Pakistan hi ichan hamkhat a hin kithopi inte, tia vang hi mu ahi. Hiche chan chu neokhat tunia Pakistan gam boi dan ho le iti dan a Pakistan gamsunga government ni um jeng thei ham, government khat chu koi ho ham, ahilouleh iti ahin phondoh u ham ti ho ihet theina diuva neocha iga kihilchet theinau hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.